Кӑҫал республикӑра 20 ача ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкексенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулнӑ. Юлашки тӗслӗх пирки эпир пӗр-икӗ кун каялла ҫеҫ пӗлтернӗччӗ. Пилӗк ҫулти ача ашшӗ-амӑшӗ килте чухнех пуканпа чӳрече ҫине хӑпарнӑ та шӑна-пӑванран сыхлакан сетка ҫине тайӑннӑ. Шел, инкек хӑрушла вӗҫленнӗ. Пепке васкавлӑ пулӑшу киличченех вилсе кайнӑ. Ҫакӑн пек инкексенчен мӗнле упранмалла? Пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Килте пӗччен кун пирки, паллах, кашни ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗк ачана чӳрече ҫине хӑпарса пӗр самант ҫеҫ кирлӗ. Аслисем кӳршӗ пӳлӗмре чухне те асӑрхаса ҫитереймессе пултараҫҫӗ. Ҫулла вара час-часах кантӑксене уҫӑ хӑва. Пӳлӗмре шӑрӑх пулни те ҫӗрӗпе уҫӑ. Паян оператор лартма пулать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлет ахӑр. Пластикан мӗн пур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗсене килте кашниех хӑй тӗллӗн лартма пултарать. Шокрӗсем хваттерӗнче пур кантӑка та блокираторпа питӗрсе хунӑ. Пӗчӗк Дашӑн пӳлӗмӗнче те кантӑка уҫма ҫук. Блокиратор пайӗсене чӳрече хашакӗ тата ун уҫӑлакан пайӗ ҫине вырнаҫтармалла. Уҫӑпа питӗрсе илсен чӳречене яр уҫма ҫук. Ҫӑра уҫҫине яланах хампа пӗрле илсе ҫӳретӗп, ытти ҫемьесене те блокиратор туянма сӗнетӗп, тет Даша ашшӗ. Ҫак пӗчӗк хатӗр пӗчӗк пепкене хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.